Tá taithí dhá bhliain ag peileadóirí an Clár ingrád na Seintir. Agus go leor ceacht fálamtha. Tógadh siad anamh riníon as an mua le cúlaín in aina mí an teachtain se caite. Agus iad a gcír áit a cháilt ag glethe leithcheanna Seintir don giad ó riamh. Tá sí chun tófrid scóir sin búltaigh Éilís agus de Gaillimh a chúile curathar a trasnán. Chuí riúhánéis chun sin treile feice bhí cumach fin na céimena seansa sin a chríochnú sin gitóg déanta go háling aici. Pasáling is teachas seantar cóil agus cóil fáilte Maria Kelly ach bhí an pas sin ó Éilís Consoid furafa. Tá sí tíbiste tá sí tarring is tá nimar til anna rá búte steach go dtí níomh cín rastin Naomi Carroll ríis Ilin Géirí Naomi Carroll agus butar a trasnán ag Naomi Carroll agus béide go bin a churis chunda láir isteach sa mólta Carroll Canis. Tá chalíní na galí a fíochant chun caing agus iad a gcíar a clethe leithcheanna se bhaint amach don giad uair ó 2006. Dhin muo slád ortha ag glethe canis na sreatha Ryan dó. Na líróid a bhainte agus ar deire tá cúil fáte ag muo is seoí córa dulchan cín sean 6 agus tá cúil fáte sean dúrnach gan chluife ag Cléir de Gaillimh agus curathar an trasnán ag Cléir ach bhuiine bag róiarnach. Ach bhí athrú scéal ag glethe canis chonacht nuair a fuair Gaillimh an bua ar bhuió. Rud a thabharthaigh misneachtómh agus iad a gcíar a frach ar hawn an bhua.